Awah a Ṛebbi ad nfaṛes. Sidi Ɛli yenna-yak: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل. Asirem yelha, l'espoir. Yelha usirem. Walakin daɣ ilaq ad yili, ad yesɛu tilas. Zzerb i uḥdiq. Akka i qqaren imezwura, zzerb i uḥdiq. Almi s-yenna: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Mi ara d-tas lmut, ur tettcawar yiwen, ur tettxebbir yiwen, yerna aẓekka d asenduq, d asenduq n lxedma. Ncallah ad t-neččar d lxedma ara ɣ-inefɛen.